10 minus 3 je 7, pametim 1, 10 minus 6 je 4, jer još 1 je 3, pametim 1, 7 minus 4 je 3, još 1 je 2. 6 minus 6 0, 15 minus 6 je 9, pišem 9, pametim 1, 8 minus 3 je 5, još 1 je 4. Je 11 minus 6 je 5, pametim 1, 9 minus 8 je 1, još 1 je 0, 8 minus 5 je 3, 12 minus 9 je 3, pametim 1, 13 minus 9 je 4, još 1 je 3, pametim 1, 4 minus 2 je 2, još 1 je 1. 8 minus 4 je 4, 5 minus 3 je 2, 3 minus 2 je 1. 5 minus 2 je 3, ovo je 0, 8 minus 5 je 3. 9 minus 3 je 6, 9 minus 5 je 4, 6 minus 4 je 2. 6 minus 5 je 1, 18 minus 9 je 9, pametim 1, ovo je 7, još 1 je 6. Ovo je 1, 17 minus 8 je 9, ne, 17 minus 8 9, pametim 1, 9 minus 5 je 4, još 1 je 3. Ovo je 12 minus 3, to je 3, ne, to je 9. To je 9, pametim 1, 12 minus 5 je 7, još 1 je 6, pametim 1, 9, još 1 je 8. 6 minus 2 je 4, 17 minus 8 to je 9, pametim 1, 7 minus 4 je 3, još 1 je 2. 3 minus 2 je 1, 8 minus 2 je 6, ovo je 0. 9 minus 6 je 4, pametim 1, 8 minus 1 je 7, još 1 je 6. 6 minus 2 je 4. 6 minus 2 je 4, 16 minus 9 to je 7, pametim 1, 7 minus 5 je 2, još 1 je 1. 12 minus 5 je 7, pametim 1, ovo je 0, 4, još 1 je 3. 6 minus 4 je 2, 7 minus 1 0, 9 minus 7 je 2. 5 minus 0 je 5, ovo je 1, ovo je 2. 18 minus 9 to je 9, pametim 1, 7 minus 3 7 minus 3 je 4, još 1 je 3 i 9 minus 8 je 1. Je 11 minus 6 je 5, pametim 1, 3 minus 3 0, 6 minus 4 je 2, još 1 je 1. Je 11 minus 5 to je 6, pametim 1, 8 minus 5 to je 3, još 1 je 2 i ovo je 1. 9 minus 7, 8 minus 7 to je 2, 6 minus 4 je 2, 9 minus 3 je 6. 13 minus 5
8, pamtim 1, 10 minus 7 je 3, još 1 je 2, 5 minus 3 je 2. 3 minus 1 je 2, 13 minus 9, to je 4, pamtim 1, 6 još 1 je 5. 12 minus 5, 7, pamtim 1, 9 minus 2, tijelo 7 još 1 je 6, 9 minus 6 je 2. 10 minus 5 je 5, pamtim 1, 9 minus 5 je 4, još 1 je 3, i 7 minus 2 je 5. 12 minus 7, to je 5, pamtim 1, 12 minus 8 je 4, još 1 je 3, 6 minus 3 je 3. 7 minus 3, to je 4, 13 minus 8, to je 4, pamtim 1, 2 još 1 je 3. Ovo je 0, 7 minus 2, je 5, ovo je 0. 6 minus 2 je 4, ovo je 0, 9 minus 1 je 8. 12 minus 4, to je 8, pamtim 1, 2, još 1 je 1, 9 minus 7 je 2. 3 minus 1 je 2, 14 minus 9, 5, pamtim 1, 9 minus 3 je 6, još 1 je 5. 18 minus 9, to je 9, pamtim 1, ovo je 9, još 1 je 8, 6 minus 3 je 3. 8 minus 6 je 2, 6 minus 4 je 2, 6 minus 2 je 6. Ne, je 4. 7 minus 3, to je 4, ovo je 5, 9 minus 4, to je 5. 0, 10 minus 6 je 4, pamtim 1, 9 minus 8 je 1, još 1 je 0. Ovo je 8, 7 minus 2, je 5, 9 minus 6 je 3. 10 minus 9 je 1, pamtim 1, 3 minus 1 je 2, još 1 je 1, 3 minus 2 je 1. 6 minus 1 je 5, 7 minus 5 je 2, 5 minus 2 je 3. 8 minus 2 je 6, ovo je 7, 4 minus 3 je 1. Je 11 minus 7, to je 4, pamtim 1, 10 minus 6 je 4, još 1 je 3, pamtim 1, 5 minus 3 je 2, još 1 je 1. 18 minus 9 je 18 minus 9 je 9, pamtim 1, ovo je 6, još 1 je 5, i 6 minus 5 je 1. 15 minus 7, to je 8, pamtim 1, 6 minus 2 je 4, još 1 je 3, i ovo je 0. Ovo je 2 minus 2 0, 5 minus 1 je 4, 7 minus 3 4. 13 minus 6, to je 7, pamtim 1, 7 minus 7 0, 7 minus 5 je 2, još 1 je 1. 14 minus 5,
To je 9, pamtim 1, 13 minus 6 je 7, još 1 je 6, pamtim 1, 7 minus 1 je 6, i onih 1 je 5. Ovo je 8, 12 minus 8, to je 4, pamtim 1, 9 minus 8 je 1, još 1 je 0. Je 11 minus 9, to je 2, pamtim 1, 7 minus 7 je 0, 6 još 1 je 5. 16 minus 9, to je 7, pamtim 1, ovo je 0, 9 minus 2, to je 7, još 1 je 6. 13 minus 6 je 7, pamtim 1, ovo je 0, 2 minus 1 je 1, još 1 je 0. 2 minus 1 je 1, 12 minus 3, to je 9, pamtim 1, 7 minus 1 je 6, još 1 je 5. 17 minus 9, to je 8, pamtim 1, 16 minus 8, to je 8, još 1 je 7, pamtim 1, 6 minus 1 je 5, još 1 je 4. 13 minus 8, to je 5, pamtim 1, 10 minus 9 je 1, još 1 je 0, pamtim 1, 2 minus 1 je 1, još 1 je 0. 12 minus 4, to je 8, pamtim 1, 8 minus 4 je 4, još 1 je 3, 4 minus 3 je 1. 14 minus 5, 9, pamtim 1, 7 minus 2 je 5, još 1 je 4, i ovo je 1. Ovo je 3, 8 minus 2 je 6, 9 minus 4 je 5. 7 minus 3 je 4, ovo je 5, 9 minus 1 je 8. 10 minus 1 je 9, pamtim 1, 12 minus 3 je 9, još 1 je 8, pamtim 1, 8 minus 4 je 4, još 1 je 3. 6 minus 5 je 1, ovo je 0, 9 minus 4 je 5. 16 minus 7, 9, pamtim 1, je 11 minus 6, je 5 još 1 je 4, pamtim 1, ovo je 3 još 1 je 2. 10 minus 9 je 1, pamtim 10 minus 9 je 1, pamtim 1, 14 minus 8 je 6, još 1 je 5, pamtim 1, 5 minus 1 je 4, još 1 je 3.